Sogo hain hai tong thok bisi ketali bisingo 2023 buskani sa salona phai hafai nai abon bagai belai na khapang srangjak nai kok hingke angtini bisi ketalo te kisi san rong sukru bai sai khnai rebona tam hingke kubang ko borok no bisi ketalo te sawi mania tongko abon bagai bisi ketalo seng sai manani bagai specially seng belai khena khak war khlai seng khnai na hanani nango bisi ketalo sengtamni bagai asake tongthoklai bajirok soklai sengtamni bagai awan chuan khai seng salai jeng bisi ketalo lamsok mani aboni kaisa tongo samung tamni hinke thangnai bisi ketal 2022 eba 2022 bisi o sengso to balai mole khlaiye sini takhok bokok jo to jaiti rok thangsar khlaiye seng awan chuan chalai mani jororok seng tonglaina tai bisi ketalo jo to lamsok lai mani jororok tonglaina hinke taklai 2023 no seng lamsok ni bagai kebangma bororok no osengsaro asai phimani yakari ma thangnai tongo abon bagai o 2023 je mansa rok borok ni bagai belaike kha khamung phayo aboni bagai no seng aborok no seng tong thokrinani bagai eba sing saklangma kaham krang je ishor jari seng tong mani sin bo saklangma kaham krang tong mani bisingtei seng 2023 bisino seng khabai khobai seng lamsogai manmani bagai abon bagai seng belaike khapang srangai seng tong thoklayo ajorawo bajirok soklayo aboni bagai seng abono kebangma bororok no buji angai tongoi mano keseng aborok no kaham ke men buji thai tongo tamni hinke aboni ni ani saklangma joto kaham krang tong mani bisingtei se seng bisi ketal mano aboni bagai o bisi ketal rok no eba happy new year rok no seng abono belake khabai khobai seng lamsogai naharnani nango tamni hinke omo hai jora je phayano buskang ni salogo seng tamung thano mungsago seng saimania buskani 2024 aborok no seng lamsogai di mano abo seng sago sia aboni bagai je seng tabuk je seng tamni hinke seng je bisi ketal lamsogai mansak seng lamsoklai nai abo ishor kaham krung toni thoni na ani langmo hinke seng abo suri mungni na ani khawo seng tongan nangnai mol brong brong bisi ketal phai brong brong seng sal brong no seng lamsogoi manen bagai abo ni ani khaw seng so ta kaham krung klai seng suri tongai nangnai hingke men hingke abono angdrong ni thani koijawa angdrong bagai suri mung tongo kaisa joto kaham krung tongoi tongnai ro joto khapang srangai bisi ketal lamsogoi mantu tai oseng sarna yakari thangnai ro kabangma borok ni folor bukhakjang mani tongthon tamni hingke borok bisi ketal manjagoi manli aphono seng kabangma borok kha khamjak rok tongo ngai borok ni bokha je hambia wansung mo klegai tongmani je kha khamung rok klegai tongmani abo bisi ketal phaimani jarawono seng abo khibigoi seng hanai ketal wansung seng bokhawo tubulainai aboni bagai seng belake tongthoklai bisi ketal no seng lamsonai nanang hingke norok bujiwi mankhana bisi ketal tama ang norok kisi se sawai khna reka hingke buskani sala haino hai norok petai sa malai finai norok nai tongni choya kare ani video no tai norok support khai tongmani bagai norok no belake na hambai maro tai kabangma borok nai tong khaike norok subscribe khlaiya ko hingke tolawo kosom bai sijak tongo subscribe ni a kosom bo siniri de haike norok ni chubaso ang norok ni chubaso bai ni belai no khaksangai tongthogai tongai manani bagai asakna hingke hambai jatono